Sa dinuman ti ayan mo, biyag ko. Agtalinad ka, asibibiyag, dito'y barukong ko. Umagibas ti kadam, iti tunggal pitik ti darikmat. Gapo ta biyagan na ka, to'y nagtugmukan tirik nata, asun nata niyayat. Sonata ni Ayat. Ayog ang mamasingked iti kinapudno, ti asino man ang makarit na itinaindaklan abalikas nga Ayat. Nagduduma ti maris ni Ayat, amangindayon iti puso, tapno iti maminsanpay. Madway yatrik na, adanggayan tinaysang sangayan a. Sonata ni Ayat. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Pinapalabas, agawid ko man ni Hani ijasitgan ni Dave, kat imbaga na akur sonada na ti balasan. Nasipngeten edi makasangpet, kat inong tanda riya kan Tata Fred. Impay-pay so ni Dave tinang pasyar ken kuana, kat imbaga na pay kan ni Tata Fred ngagnobyo da, banag anak sang-sangitan na. Ad-adan ti sangit na, hindi makasarita na iti cellphone ni Mary Rose, kat napilitan anang ipudno iti amin. Nasyan ni Albert iti siyuman na. Inawagan na ni Mary Rose, tapno alay-ayan na dayto itirik na ti asawa na. Hindi makita ni Honey ni Dave iti pagadalan, pinagsasawan na dayto. Itapapagayam, denggan nyo tituloy ti makalawas apakasaritaan arapauluan. Mawaw, iti pamate. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. Manipod iti pinagsasawak ni Dave. Saan akong ginasitgan pa'y? Nagputay nga ta? Amang ano na damak na natang sitak. Kasla siming patmatan. Ngam sana mabalinyag paaramak kan kwa na. Pagsangitin naktunganon ni Mami. Sa talaga amot akayat ko ti makaadal. Ngam sa anak to nga agabroda kas kan kwa na. Ani? Ha? Ni Dave. Nakitakla itayo makisarasarita ka datara. Nakaliston. Pakawanan na kitinarabid ko ili. Inong tanat ni dati. Agam amu dagayan ka ni papang mo. Ngam, pudno ka ding agsyuman laang kan ka? Kunak nga saan akong nga asitgan. Sa pagsangitan nak. Ni papang Albert ti amak, mawatam. Pakawanan na ko ma. Ala, saan kan ngagsangin? Kay tamot kami tinangag ko kanilira. Talaga da di alira. Kunak no napod no agayam. Jakon kaya ti makigayam kan ko ana. Nasaysayatong may saklaan. Pakawanan na kon. Amo, nakarkaro ako pa eh. Tas anak gayam nga anak ni daddy. Ampun naklang. Anya? Nabit pa yan amuak nga ampun naklagayam. Isong ada nagpakaloko ak. Ngam impang tani daddy apagtalawon nak no jak agbalbaliw. Oh, apa yan nagloko ka? Naglastog ka pa'y. Agbalbaliw ako, gapukin ka. Sana siyak tiga po nang agbaliw ka, Dave.
No dikat para iti baghim. Apay gaya may makar ka iti pagadalan. Dosak na itak ni Daddy. Sana po no dagitimpang pangaskukin ka, hani. Sana pulos a kanunugan ni Daddy ti kinalukok. Kaslang sasao mo titipod no ni Dave. Sana kasi di damo ang nakitak ti kinapangas na. Akasam, naiturad na nga yung bagakan ni Lolo Fred. Ano biyanak ka no? Kaano lang anam-amunak? Maasyanak matan kan kwa na. Amangan nagpampamaralaang agbaliwan. Basta. Sa anak nagpaaram kan kwa na. Tapnawan ti pagkabasulak kan ni mamang. At nakamad kaya man. Ni Rhea. Saan ko pa yan nakita, Lolo? Kasangsangpot ko laang. Apay aya, adaak diti kusina. Mangisangak ko man iti pangrabyan tayo. Agururay ni Hermes di Darwar. Agarari mayakin ka. Sikan di mapan mangisaang sika. Ta, dasangay ni Antim, hani. Ibagayo iti dayta a Hermes. Jak masango. Itong paot tupay. Ay, di iso ti ibagaking kwana. Ay, nahani, talagan sang awanan plano ni Ante mamakiasawa. Apay ngamin nga imbagam itikasta kinihani. Na imbagtasan ang nakagurakin ka. Nakasangit iti pungtot na kanyak, Uncle Albert. Lilira agayim na tinakaamwak. Imbilang ko apod nung anak ko ni Hani. Impatawid ko ti apelyidokin ko na. Nagasgasat ngam siyak. Ampunak lang. Mabali na matuntunan pa ni Hani tipod nung amana. Saan siguro na mapasamak da ita? Binaybay anti nakasikog kinimiros nga inana tadamatan sang sungbatan. Ngem, dayta ka diti pagsaritaan ta. Alda ko may pakpakasi ka na kayo, Uncle Albert. Talaga nga ay-ayatak ni Hani. Ubing kayo pa'y. Lipato mong dayta mariklik nam kini Hani. Ni Hani ti kakaasi kini mamang na. Talaga da dya, Dave. Kinasarita na kayo pa'y gaya, Mangkal. Ngam inublag ko adagos. Mabalin ang makigayamkin ka. Ngam saan pa'y laang agaramkin ka. Agyaman naklaunay. Ampun lagayam ni Dave. Maasyanak kan kwa na. Ta saan na kasi di damo nagpas. Kaputa inungtan ni Daddy na. Ay, saan na kanunga mo ti ayan dagiti pudno dadakil na? Ay adda sa ludsud ko kin ka, Hani. Nukas pangarigan makitam tipod nung amam. Mapakawan mo ka de. Kagurak. Jak to mapakawan. Saan kun akali kaguma na makita pa'y? Kaputada kayon ti papangko. Naimbag man ta nagdanon ta dito italon, Albert. Tulungan nagtuma na manglagday ti koral dagiti taraken ko abaka ken kalding dito italon.
Syaktun ti makamo iti daytoy tatang. Nagagat kayong agtaraken. Naimbag tapalubusan na kayo pa ilaang ni Miros. Yung paspasar dengan nak, ngam na yung bagla nga pagpalabasan iti oras, tapos di at lumakay ti bagay. Nasaranta kayo pa ilang nga gungunay tatang. Ado unay dagiti tarakan nyo. Nagadupay ti manok kan patoyo. Hasidag nga may nitiwaig. Iso amayat yung tarakan iti pato. Malagip ko gayam tatang. Naipalagip ko kinihani tipod nung amana. Kagura na kano. Ay oras siya, kagurak pa ilang ngaging gaita. Siyak matibigbigan ni hani nga amana. Banag kapag yamanak, sika tinariingan na nga mana. Babalawag launay ni Meros, no apa nag-abroad pa ilang. Kat ka ba lambat nga ipaayan iti nasaliwanwan na panagbiag? Jak mabalin alapdan ti arapaap na tatang. Sa anak nga manugot iti kayat na ngalaan na kami iti pamilya na iti abroad. Ay, nasaysaya at matlang nagdidin na kayo. Barang agbaliw tumot lang ti panunot na. Amom, adda pa uyo ni Hani iti inana. Sige, umanugot ak amarisinengat kan kakas may sa agayam, Dave. Nga maging gata lang dito sa eskwela. Saan tangag ko yung agpasyar? Uray awisan kang agmerienda. Amangan na da makakita ka data. Kat panunutan da nga da relasyon da. Awan ka po na nga kuyog da, Dave. Kasmay sa barkada. Ang no saan mo kayat? Saan ka pilitan? Kung gaya, saan kayo samutin nga kuy-kuyog ka ni Lira? Sa bali nga minti ugali ni Lira, Dave. Kabailan nak nga ibabain. Saan mo kadi pala nalipatan tinaibagak idikan ka? Pangasim, Dave. Saan mo nga palagip day jay? Nga agpaiso, tatang. Manipot na ipas ngay ni Hani. Awanan apulos ti damag tayo iti amana. Namimpinsan at inalikodan na ti pagrebengan na iti anak na. Di na pulos binigbig. No napatagkan kwa na, di na kumasinapol kanimpaayan iti sustinto. Saan mat amasapol nga ipaayan na iti sustento, tatang. Kung oray man nalon na ang ni Manong Albert, nasaliwanwan di pa nagbiag na. Ngam ambisyosa ti kabusad mo. Rita, nag-abroad pa ilaan. Day tatidyak maawatan kin Manang Miros, tatang. No apay ang nag-abroad pa ilaan. Pay anteriya, adda ka di bagayo kanyak? Nalagip nga rod da Manong Albert kan tatang tipod no nga amam. Imay ka din ipapang ditoy? Nagdanon da kano iti talon. Agpatpatulong ni tatang ken ni Manong Albert amang lagda iti apon dagiti taraken na. Ket nalagip da ti amam. Ni Papang Albert ti papang ko, auntie. Iso tinariingak nga amak. Kagurak day jay. Awan serbina. Agpadadakin mamang adi mangipatpadag kanyak. Ada ka di mo't guram kini mamang mo? Santa na pagsaritaan day ta, Auntie Ria. Baka turturog ako. Ada kumapay ibagak. Nga maturog kamatan. Girl, I need you. I need your love.
lakit din no asino tinapintas a balasang. Anapasungadan may kinitatang. Si kamot gayam hani. Balasang ang ti anak ko. Balasagan na talaga. San na pa'y mabalin tiyag paaram? San kayo madanagan, lolo? Talaga madasaan ang nagpaaram. Apay ngay may ka dito italon. Umay kayo nga rin tulungan namang laglay ti apon dagiti tarakan nyo, lolo. Ngam, mabuti nga ka dagiti tarakan nyo aganso. Kunak na si pitindak ta kinamat dak. Ay. Naimbagkit de ita na panunot ni tatang ti agtaraken iti ganso. Tapno adda kabutang dagiti agtatakaw. Ay, agawid kakit din. Awan tumot lang di may tulong mo dito, isikahanay. Uray agyawa taklaan ka dagiti masapsapol yo, lolo. Napigsaak ba? Kabalak tagkali iti abot apaka ipatakderan ti poste. Nabiit kami pa'y asimmangpet kadahani ken tatang iti talon manang meros. Napan kami timulong anang tarimaan iti apon dagiti taraken ni tatang adingwen. Nambaran mi meten ang nagluto iti nangaldawan ken merienda. Nasao ni Albert iti nawagak ngagpatpatulong kano ni tatang. Nasaya ta simurot ni Hani. Imbis ang makibarkada. Nalagip nga rod namanong Albert ken tatang ti ama ni Hani. Ay, Ria, awan ka di tinasaysaya at apagsaritaan ta? Pasensya ka lakuman manang. Iso nga'y mawagak. Tanda nang ipulong kanyak nga at nakano kakuy-kuyog ni Hani ang lalaki dya pagadalan ta. At ang samad ta nobyo na. Ne, saan ko nga amuday ta kasaritak tuman. Kita kami lang ken David di pagadalan. Ngam saan kami nga kuy-kuyog. Nilira lakid di tinagipulong ken ni mamang. Ibagam laangan ti pudno. Saan lang asyak ti maong tanhani. Ad dapay asyak ti pagdasalan ti pungtot ti kabsat ko. Taagparparang asaan ka maiwanan. Nagkita kami lang mat iti kantina ngagmermerienda. Ngam saan kami nagkuyog? Gaputa amok no kasano ti kinaingat yu kanyak. Kat, kaguram, Anya ka di manunday ta problema ya. adda ka no nobyo ni Hani, tatang. Sana pud na dayta. Uri pasaong kada kayo ni Dave. Uri kasarita yo. Nakatangtangkan ti ulo ni Hani. No saan ang makisina iti dayjay a lalaki? Laksidak nga anak. Kabaulam nga aramidan dayta. Saan ka kadi amasyan kinkwana? Idinto nga imadayo ka nang ipaidam iti pamatag mo kinkwana. Sidsidiran na ka diha, Albert. Sige, iparupam nga ambisyo sa ak. Diyak kayat nga agsubang ta. Siyak tinaraingan nga ama ni Hani. Maawatak no anya ti marikrik nana. Sige, ipariknam kanyak nga awan sir-sirbik nga ina. Dumngag ka kanyak. Nakasarita ko ni Dave. Iso tinagkuna nga awan relasyon daki ni Hani. Apay, nasingad kayo ni iti dayjay a lalaki? Amok ti amana. Imanugot ni Hani nga agayem da. Ngam saan amabalin nga agaram ni Dave kinkwana. Sapay kumatapod no dayta, Albert. Pasensya ka no na ingatok ti boses ko. Amom no apay amabainak kan ka. Inalangon mo ti dayaw ko. Nakasarita ko ni mamang mo. Isong awanan ti problema kinkwana. Nagsakit tinakam ko. Uray awan dagas nga aramidak. Anya ka titi ikarkarok kinilira.
Amangan no at daapal nakin ka. Kumusta gaya mo ti panagadal mo? Nasayaat mo't papang. Dandan ni manan ti examen mi. Iso abisi ako na yung agrib-review. Itultuloy mo ti kinapasnak mong agadal. Tapno, at da pa kay aywan ni mamang mo. Sapay ko ma. Da kayo lang ti mangipatpatag kanyak. Tauray da antik kan lolo. Awan pa nagtalak da kanyak. Basta ipanaknak mo nga awan ti dakas nga aramidam. Saan mo nga ipalubos? Amasi nga ti panagadal mo kadagiti pagdaldalanam apan nubok. Wow! Talaga masirib ka. May saka karagiti napili ang mapadayawan iti Excellent Academic Awards. High honors. Agyaman na hak, Dave. Duwala nga puntos. Highest honors kumanti pamadayo nga awatan. Barang makamat ko aging kat pa nagsasara ti klase. Kabaalam na ita. Nagsirib ka. Agyaman na kiti suportam kanyak, Dave. At damat lang kung guna kiti pa nangipaspas na kong agadal. Ito na ang araw natin. Naragragsa ko no highest honor tinagunod mo, honey. Pasensya ngayon. Day talang ti kinabailang. At dadaytakin ka. Bayan nyo. At andabay nga igagad ko ti agadal. Dahil tati kayat ko amang ngagkan ka. Aglalo ko man nung makaumay kayon to, iti pa nagturpos ko. O sige nga, Rudan. Ado pa'y ti aramidag. Bye. Oh, konsensya ang nakpailaan. Anda na pintas sa kasarsarita ni Dave. Asino nga taday chay? Kumit kita kanyak. Umis-isang kat paypayapayan na kon. Kaslam amunak tayo chay Ay, limu ka na niti kotse. Magturungan dito Asino nga taday chay kinasarita ni Dave? Ni Shara na dyan. Kasinsin ko. Ay, nagpintas! Saan mo ka diyan adlaw isisiman na ka? Pasensya ka na. Ta-impost ko tiladawan mo ang napadayawan. Ha? Apay inaramid mo, dayjay. Gapu tiragsak ko. Nagkomento ni Shara. Kat amom ka di anabasa ni papang mo. Tipod no nga amam. Pudno nga amak? Amo ni Shaira, ang kasinsin mo, tipudno nga amak? Girl, I need you. I need your Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwaya na dinggan ti tuloy ti makalawas a pakasaritaan arapoluan. Mawaw iti pamatay. Dito'y drama tayo, Sonata ni Aya. Insurat ni Delphine Dumayas. Iti direksyon, Luvimin Aquino Sr. Production Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagsagot kada kayo. Number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. within, forever in my heart. Bakya, naramid baripod di kayo ti lano ti, en kayo ti sanul, ken na forma, nga da takong na,
slope sada pinintahan kadagiti flower design. Ti antibiotic nga erythromycin most usar ang mga gas kadagiti adwa klase ti bacterial infections, kasi ti middle ear infections, skin infections, respiratory tract infections, ket pinartuat dagiti Filipino scientist ada Abelardo Aguilar ket ti American drug giant ti bilyon na dolyar. Awan tinawat ti Pilipinas ket ni Aguilar a royalties. Ti kadakkelan a Philippine Wild Animal at tamaraw, akapada na itinwang ket masarakan laeng ije isla ti Mindoro. Nasa palay mo sugat dito'y pusok, Rosano. Laura, Hindi ka ano man. Saan to ang maap ti sa amin ti panaglabas ti panawan? Kagurgura ka! ako ay karagbaso lang. Pakawanan na ko ma. Umdas ko man ti makikita mo apan nakadusdusak. Suka, iti puso. Nasudi, nadarisay, ken naimnas ni Ayat, nga agubog iti puso. Ngem apay nga adda dagiti naulpit amang gulib, iti napudno nga Ayat. Numasugat ti puso, ket salukubanan ti libdo. Agrosing tupay nga ta, tinasudi nga Ayat. Sugat iti puso, nasaan agubwayan ti kura. Sa balipay a drama, ngayon kami patangatang apang liwliwa kada kayo. Nobela kan insurat para iti radyo ni Delfin Dumayas. Iti direksyon, Lubimin Aquino Sr. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo, ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio, Philippines. Sugat, iti puso. Ti napalabas, saan nga impadlaw ni Rosano ti pan nakakigtut na iti pan nakalagip ni Mrs. Salva, iti ina ni Brian. Kabayatan na, awagan ko man ni Attorney Flores ni Maureen, idi nawagan ni Mrs. Salva. Kapilitan na nakipagkita iti daytoy, kat nagsaludsod manan, maipanggap kini Laura. Kabayatan na inkadeng mat da Brian ken Bernadette agpasyar pa lang. Ngam nakasangit ti balasang, idi nakita da ni Maureen. Gapo ta saan ngayon kaskaso da itoy ni Bernadette. Idi makasangpet, nadlaw ni Rosano, akas na makasangsangit ni Bernadette. Nakalwamat iti ragsak ni Laura, iti adon ang nagbaliwan ni Brian. Kat ammo na pa yan, ti makipagrik na. Impakadamat ni Bernadette, adumara iti pasken iti balay da Brian. Kat iti day taguntaway, at dakinid tao ni Mrs. Salva, nga iso ti imbaga ni Bernadette ken ni Laura. Kat itagayam, at tuyan ti tuloy ti nobela a napaulwan. Sugat ti puso. Nakapanaw matlaang ang dagiti sa nga ili tatang. Makabannog gayam tagpaskan. Wen nga ron. Dagiti nagkusinero langan tinabati. Agiinom ka nagpupulutan da di talikod. Pagpakada ka nun ni Bernadette kada kayo, Mami, Lolo. Oh, Manmano ato mabuno kiti paskan. Nagragsak dagiti tao. agyaman kami. Tanakaw may ka, Bernadette. Amo, kasaan ka anarwam, iti kastoy akaado ti tao. Sakbay nga itulnog ko ni Bernadette.
Ada ka no pa ibagana kada kayo, mami. Tita Laura, adakid daw ni Lola. Kayat na kayo kano amam-am mo. Anya? Patgagday takid daw ni Lola Bernadette. Nabayagan na kayat ko ang makasango ida. Kanayon lang amin nga do ti pakakumikuman akas kadakwada. Maragsakan dalakit din umamuan da dayta, tita. Uray ni mami, kayat na kayo matamam-am mo. Awagan kanto no kaano nga umay kami ka ni Brian ni Jabalayo. Wano mamuam to ka ni Brian. Isapsapa yun to kung mga ipakam mo. Tapno makapagsagana kami. Saanin anas kami ay saganaan dak. Alam, inkay tulnog nga rudan ni Bernadette Brian. Ang mga nuur-urayan ng ti pamilya na. Umay ka nga Rodan, Bernadette. Wan, mapantan. Sa anak lagid diya nagbidot. Da Brian kan Bernadette nagdiay. At niya ti kadada iti balay dala kay Alipio. Ambong nga ni Brian da Laura kan Alipio. Kat naawis da iti basken. Ang kadwa na matiapo ko ka. Wano. Sapay kuma. Tasan apod no ti agay ay ayam iti panunot ko. Impatalgad mo kini Bernadette ang makisango ka iti pamilya na. Talaga ka diya nakasagana kan, Laura. Tatang, nadaman mang laplapad kanyak. Ni Brian ti pampanunutak. Maawatak, ti kaya't mo asawan. Day ti masapula sa ganaak. Ti panagsasango mi. Diyak ipalubos nga ipadada ka ni Brian tinamayan na kanyak. Nagtalinagad ka di pailang ti sugat iti pusom. Numabalin. Diakon kaya't arik na anday tatatang. Awan sa balian na patag kanyak. Ni Brian laang. Laura, anak. Sa balin ti panawon tatang. No kinabailan dati nang imamagkanyak idi. Saan ta maaramid ka ni Brian ita? Ni Laura, itaman pa yung awakan nak. Napatiglakit iti baga na kanyak. Hello? Amo ka mas daw ka no pala. Nawagan ka, Rosano. Napatagtibagakan ka. May panggap ka di kada Brian kan Bernadette? Amom aday talang tinapatagapagsaritaan ta. Kan amok nga amom tikid daw ni mamang mo. Akayat dag amakasango kan ni Maureen kas ina ni Brian. Kinapudno na. Siyak tinang ibilinan na akasaritak ni Bernadette may papan iti day abanag. Imanugunak. Ngam adamay sa akayat ko akid tawon kan Karosano. Sikat imangi Ruper iti ayan ayat da Bernadette kan Brian. Nakasangpat ka mo't gaya man, Bernadette. Intulnog nakakadimat laang ni Brian. Wan Lola, ngam sana na dimanon pa'y. Amang ano saan pa nakaadayo? Ingawid nak ngamin ti may nga amiga anapanak. Kumusta ti Paskan?
Jay, dakaragragsak lola. Nagaduha sa ngayilid Inawis nga ta amin ni Mrs. Richmond, amin ababak nang agagayam na. Amin akaaruba da lola. Uray, dagiti mamirmiraot. Dayat mat. Wenno, kayat nalaang tagpanakal. Hangam saan na dayta tinapatag. Imbagam kadimat laang akayat ko amam amutiin na ni Brian. Wan lola, awagan nakto no kaano nga da panawan na, makipagkita kada kayo. Wano ibaganan to ken ni Brian, kat ibagan to ni Brian kanyak. Isapsapan ako mga ipakamo, tapno may sagana ti pang sangaili tayo kenkwana. Saan ka nun anas kan asa nga ilian tayo, lola? Apay asaan? Gapu kadi, tabakbak nang awan ti sabali akabaknangan no saan ada tayo laang Bernadette. O sige lola ha, mapana ko niti silad ko. Ahon kayam, awan ka di pa'y dadadi kan mami? Diyaka mo no sa dino tinapananda. Ngam sigurado ak asaan daan nagkuyog. Kasta ka di. O sige lola, panawan kayo pa'y. Gusto na nag-text iti cellphone ko. Tsak pa'y nabasa. Hindi nga ta mami. Nabartak man nga ta niya gawit. Kunak no, nabayag ka pa lang nga nagisarita kini Bernadette. Brian na po. Agkita kami tumanan iti pagadalan inton bigat, lolo. Nadlaw ko na banog. Kasapulan na ti agina na. Ni mami? O napaniti likod, inanawa na dagiti agiinom nga agdidin ni skuter, amangan no sa balit ti pagtungpalan na. At dapat nagayam na bating agiinom. Pinabusuyan ni mami mida. Nagpagatang pa itinayon tinumanda. Brian, ada ka magyayaman. Saan ako na manon igibalay da Bernadette, mami? Pimanawak, kalpasan na itulnog ko. Da ito iti umuna arabi maturog ta dito'y balay ni Lolom. O alam, sumrag kan iti kwartom tapno makainanakan. Anya ti aramidak. Kinindaw ni Laura. Asyak kano ti mangilaban iti ayan-ayat da Brian kan Bernadette. Kasano asupyatak da maurin kan mama. Amok nagpungtot danto. Inton maduktalan daan ni Laura ti ina ni Brian. Noon napatag ka ni Laura ti pagragsakan ni Brian. Napatpatag kanyak ti salunat ni Bernadette. Dahil ti masapol nga ipaawat ko kada mama. Langak ka di tinapuyatan, Bernadette. Sa anak namin na nakaturog idi rabi anang pampanunotkin ka. Ito lang, ibagam kanyag dayta, manipod na gayan ayat. Pudno, ay ayatan ka unay. Ay ayatan ka mat, Brian. Anya tipod no? Jak unay nakaturog iti rabi. Damo mi ngamin ti maturog iti balay ni Lolo. Ije kayo kadya talagang ngang naad? Isuti ko na ni mami. Masansan ka nulat ta nga agawid kami ije balay. Nagbaknang kayo. Amang ano nagbaknang kayo ba yan? Ngam ti pamilyami. Napatag ka direta kin ka, Bernadette. Ti kapatgan kanyak ay ayatan ka unay.
Naimbaga-bigat niya, Daddy. Nagpintas at talaga ti balasan ko. Ang lalo nung karte anak kaisam. Saan sa pa nagmaumaw ti kinaragsak mo iti kalman? Ni Daddy man. Sut-sutilanda ka. Kanayon mo't anaragsakag. Siyak mo't lang ti marigatan no naliday kan ada pa kariribukat. Kan talaga masapol. Naragsak ka, iha. Uuray anya pa iti mapaspasamak. Talaga si ka, Daddy. Malagip ko gaya. Kumusta ti dinaraya mapas ka ni Dirabi? Marabyan na kasimang pagta, ori Domingo kat adot ya si kaswa ki opisina. Naragsak ti dinarayan mi apas ka ni Dirabi edad. Nagado tao. Nga mamoyo, nag-text ni Tita Laura kanyak, hindi na itulodnak ni Brian. At dakinid daw na kanyak, maipanggap ka da mami kan Lola. Yak nakasarita ni Bernadette sakbayan na pa ni ti pagadalan, mami. Kumusta? Ti dadaray na iti Pasko ni ti balay da Brian. Nasaya at kanumat. At napatag nga ibagakan ka, Maureen. Anya, tita? Nakasaritan ni Bernadette ti mami ni Brian. Kat imanugot ama kiam-am mo kada tayo. Masapol ka ni pala, tita? Malaksid, numatulag ti kasarta. Mabayag pa idayta mapasamak. Agturpos pa'y ni Bernadette. Kana mga nusanda nga katuluyan. Isaganam ti bagim, Maureen. Talo tayo kada Rosano ang makisango kadakwada. Okay, no day tate ko na yo. Ibagayon to lang nintun kaano. Di pa nagsasango tayo. Talagang ayuyang yung restaurant ni hotel, Daddy. Naulimag ngagpaiso dito eh. Masansanan ti panagtudo na. Iso aman manon nagiti turista ngag-check-in ditoy. Naimbagta nairan na aman mano ti mangmangan. Oh, napatag ka di, tibagayo kanya? Talaga napatag. Jak laki ti nagbidot. Da Bernadette kan Brian tinakita kiti balay da Alipio. Anya? Anya ti kaddaday jay, Rosano. Nera na pa nga dapaskan. Ni kadilura ti inda ni Brian Rosano. Talagang sakit ti adi kag balbaliwan, Maureen. Pinigbigat mo manan ti umininom kat mas daawa ka talaga. Apayak pa isungandak ngamin dito eh, Dad. Imbaga ki din. Asa anak kon nga may dito eh. Amok ngagbiag ka. Tabak nang dagiti nakikamangam. Dad, diyak kaya ti makisinupiat kada kayo. Una ka na niya tinapatag ni baga ni Mami. Oray saan da kon nga ramraman pa eh. Saan mo kaya ti makisango iti ina ni Brian? Saan? Sige, Dad. Panahon kayo pa eh. Pamanang lang. Mauri! Sulpeng. Tangken ulo nga anak. Mas taawa ka talaga. Sipod pa'y nagasawa dakin ni Rosano. Arakan sa ti pagbibiyak na. Bigat aldaw malam ngomininom. Limandok sa katibuksit na. Tadi man na nakaalay ti sakit na. Ada malagib ko. Kasanon nupod no ti adab ko. Amukon ti aramidak. Tapno mapanag-negak ti adab ko.
Awagak ko man ni Bernadette. Tapno ipakaamok nga inton Sabado ti pan nakipagkita kiti pamilya na. Ngam, si kanto lang ti mangidanon kan ko na. Uray tayo daw nga kita kami iji pagadalan. Ngam, mabaling awagan nyo ni Bernadette. Sige, kita ito. Ngam, ibagam tulat ta. At da resort da ijay pagora. Kayat ko nga ijay ti pagkikitaan tayo. Umay kami kadipay kini Bernadette. Kaslamat ng tulagan tayo ti kasarmi. Brian, ada kayat ko andamagan kan ka. Kasano no agbaliw ti panunot ti pamilya ni Bernadette, gapo kanyak. Anya? Nakasagana ka kadi ang mapukaw mo ni Bernadette. Mami. Diyak mawatan ti kayat yu asawan. Bayamon, saan mo na panunutan day taba na? Awan pa'y matdamami kan Lola. Isada kay latan ti pangibaga kiti daytoy daddy. Anya tayo siya, anak? Imbaga ni Brian itay bigat. Nga iti ko no resort tayo ti pakipagkitaan ni Tita Laura kada kayo kada Lola kan mami. Kasta ka di. Daddy, ada ka di problema? Awan. Saktong timaka mo ang magsarita ka ni Mami. Ada kayat ko adamagan kan ka. Anya ti ka ba alam nga isakripisyo? Iti panagayat mo ka ni Brian. Huh? Masapul ka di nga da maisakripisyo, Daddy? No, kas pangarigan lang. Oray pa'y piyag ko, Daddy. Nakasagana ak amang isakripisyo. Laura, anyang no, sakbaya makipagkita ka iti dayjay a pamilya. Ipuno mo tinapalabas yo kini Rosano. Naskan ka di nga aramidan day tatatang. Patpatgak unay ti anak ko. Tsak kayat atong dayan ti ragsak na. Sigurado nga dandag iti saludsud iti panunot na. Gapu iti imbagam kinkwana. Amok amaking tuto tatang. Ngam pinagkarik ni Rosano. Isunto ti makaammo kadamaw rin kan Mrs. Salva. Malaksid, no aging ka kadagito'y katnalupoy pailaang ni Rosano. Nakasarsaritak ni Brian, itay laeng. Kaskin ka, Anatored. Tatang, aramidag amin akabalak. Saan adagi diyang agkatugangan ti makalapad kadagiti agayan ayat? Malasin ko ti kotse iti amay tinangisardagak iti lugan ko. Nakasapsapa adimtang dito eh. Kadwa na nga tadamaw rin kan Mrs. Salva. Ang awat ti kotse ni Maureen. Nagkuyog na Bernadette kan Brian. Nadano ng ti umno a panawan, amasapul asangwan kayo. Anya ti mapasamak iti dayta agundaway, papagayam padaanan ti tunggal paset ti nobela na paulwan. Sugat ti puso. Nobela ka ni sursurat para iti radyo ni Delfin Dumayas. Iti mat direksyon, Lubimin Aquino Sr.
Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, isagsagot mo't kada kayo, the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Amuyo kadi nga ti exotic jeepney ket post-war creation tana inspired tayo kadagiti QI sheets nga impan ditoy dagiti American soldiers in the 1940s. Dagiti enterprising Filipino ket inalada dagiti makina ket napartuat day di exotic type iti jeepney. Short distance man when of feeder trips, exciting. Babaan iti Philippine Quick Transport, kas kadagiti tricycle, motorsiklo nga da sidecar na, kan dagiti pedicab, bisikleta nga ada sidecar na. Awan ti muscles kadagiti rama iti function daket kontrolado dagiti muscle iti dakulap ken ima. Ti kaadwan ti trabaho a muscle iti bagi ket ti puso. Ti maipam wenno maibumbana ket 2,000 galon ti dara kada aldaw ket agpitik ad adungem 2.5 billion adaras iti 70-year lifespan. Amuyo kadi at carbohydrates na ma-ingest mo ket paturugan na ka, di mo kadi napaliiw, ano kasta makaturog dagiti kabalay mo. Dagiti maawagan a comfort foods ket karaman dagiti carbohydrates. Taad daramen na nga amino acid at tryptophan. Isu ang makaturog kalpasan iti panangan wenno taraken ti kinnan kunada pay nga iyang angaw. Oh my God! Kay Dan. Makasin! Ginapag-aramidan ni Tinakas! Nakamanda! Awanan gaway mo. Maaramid ko itang di kaya-gayat ko. Saan pa'y apanawin? Agbalin ka nga anak ko. Ikarik iti sa kaanan ti talam ni nanang mo. Aywanan kan padakalat ka, anatingkar. Iti laksid ti may talimang agura. Nay talimang agura. No tigura ken sakit tinakam, ket may talimang iti puso ken panunot iti panaglabas ti panawen. Matagibi ti pungtot ken gagem, ket agdisuor ti panagibalas. Nay talimang agura. Sa balipay apakasaritaan, ara adaw ken naibasar iti gagangay itan ataray ti biag ti tao. Nobela ken insurat para iti radyo ni Nestor Marcos. Naitalimeng agura. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Naitalimeng agura. Tinapalabas, nagparikot dagiti nabatbati a pumurok iti Santa Ignacia. Gapo iti saan a panangipalubos dagiti pasurot ni Don Placido a makarwarda iti purok. Gapo iti dayta, nagpatulong da anghelo iti mayorda. Banag nga inaksyonan met adagos ti opisyal. Iti paragawid niya anghelo iti kimigaw. Napandang agama iti uma. Kat dita, inasamanan ti baro ti laing na apumaltog. Babaen, ti panang parigreg na iti sinaray abunga tinyog. Nakita,
Dagiti napantimipon kadakwada aman nalon. Tinaramid na. Kat nagsiddaaw da. Iti kinasiglat ti baro a pumaltog. Iti sabali abangir. Agin inom ngagmaymaysa ni Don Placido. Ket ita, adtoy tituloy tinobela na palwan. Naitalimay, agura. Nay mas di arak. Dukas to'y nga do't pakaburiburak. Pato abanggis. May samot na ijay nga anghelo at umanor may atamang kalaban kaniyak. Ngam jaki palubos. Sigudek apong ilang tisara na akayat ng isang dokaniyak. Ti cellphone ko. Sino nga tamo dahi di umawag? Hello? Hello ko na kapaya di ka sumungbat. Anya ti bagam ti mawag ka. Mayor, da kayo matgayam, ladingitak, no di ka mat ngamin simbong batadagos. Anya ka di pagayo, Mayor, tayo nawagan dak. Anya, pilaan na kiti kaso no diyak papanawan dagiti tao kaya Santa Ignacia. Tikat laing mo ang makiraman iti problema ti sabali. Sige. Sige, Mayor. Ibagak ka dagiti tao ngagsublida amin ang diti mansyon. Wen, talaga na siglat a pumaltog ng hilo. Iso adi tayo nagbidot anang pilikin kwa na Pangulo tayo. No tari gagayam ti may sa abanag. Magunod, wano masursurom, baban ti anos, sakripisyo, kan kinarigta. Bayat mo yung magtumada ni Tipantog. Nangeng mo, Angelo. Gapo iti nakita da kinalaing mo a pumaltog. Agambisyon damutan amadan iti paltog. Sige, nagasim kayo. Ipamuspusan tayo, no kasano amadan kayo mat iti paltog. Nasayat, Angelo. Tanoam mo tayo amin ng tagigam iti paltog. Saan na tayo ito na basta may kuspil ni Don Placido? Mapankay di Santa Ignacia. Katipanaw mo dagiti tao tayo ijay. Anya, naita pa yan, senyor. Bigla mutlatan ang nagbaliw ti pangadang yo. Gapo tay mawag kanyak di Mayor. Kat kunana, ipila nakiti kaso, no jak pa'y pull out na giti tao tayo, ijay, Santa Ignacia. Iso amapan mo ibaga. Ay, unang sana pala makamaniho, senyor. Ayabam ni Talyo! Taysot ka doon mamapan. Isot ag drive. Sige, senyor. Incoming road ginitalyo. Mama, papanan detalyo kan burog? Nagdardaras na matarimuar. Mapanday di Santa Ignacia, iha. Tanya manan ti mapanday ba nga ijay? Imbaga ni papang mo, nga i-pull out dan dagiti tao tayo ang nakabantay, ijay. Anya? Imawag namin ni Mayor. Kat kunana apilaan na ti kaso ni papang mo, no di na pala i-pull out dagiti nakabantay a tao iti Santa Ignacia. Talaga piangot mo day dyan, Mayor. Wan nga rodi, ha? Iso ama sursuron unay ni papang mo kanikwana.
Mayat ko man lumaban tumanan ni Papa, kas mayor. Nariyatan ang mga abak ni papag mo, iha. Nadadaalan ti reputasyon na. Di, da kayo ti lumaban, Mama. Ko nga isman ti sumrek iti politika tanagulo, iha. Wan ngam sipot awan ni Papa iti turay. Kasta tayo matlay kuskuspilan dagiti agtuturay, Mama. Talaga kasta. Ngam oray. Ta saan da tayo abas tamay pababa? Gapot kaado ti sanikwa ken kwarta tayo. Sa bagay, nabilag latta ti kwarta, Mama. Tangtangadan da kalata, no amuda abak nang ka. Anya ti ko na Miguel? Ambisyonan mat dagiti kakadwayo aman nalaw na maadaan damot iti paltag. Wala nang. Apalan dati kinasiglat nga ang hilwa pumaltog. Iso ako na di apo kuyo. Ngay pamuspusan na no kasano madan kamamin iti paltog. Saan, Miguel? Adda agumulo ti biyag tayo no adda amin paltugyaw. Panagkunag, nasaysaya at no adda paltog mi amin, anang. Itigasta, saan na tayo ito na basta may ruruman ni Don Placido? Anya ti ko na manong guryo. Pinaikatan ni Don Placido dagiti tao na dita porokyo. Nagsayatan no kasta. Siguro, nagbutang iti saukan kwa na ni Mayor. Ngay darum na, no di na pala papanawon dagiti tao na dita Santa Ignacia. Sige, manong guryo. Bayan, tayo bagagto ka dagiti kakadwa tayo. Dagiti nagdapatan dito kimigaw. Sige nga, Rod. Bye. Angelo, adamat kinasaom iti cellphone. Ni Manong Goryo, tatang. Impadamag na. Apinul-outan ni Don Placido na iti tao na iti purukda. Anya? Ne. Nagsayatan no kasta barok. Maragsakan lakit di dagiti kakadwa tayo nga addan dito ikimigaw. Numamuan da rayta nga impadamag ni Goryo. Lakit di, tatang. Iso na lang. Ta saan dalat ta mabalintag subli iti purukda. Tadimot lat ta kayat ni Don Placido ang mapatakdaran nagiti nabakan ti alote iti dagada. Agulimag kayo kakadwa. Agulimag kayo. Tada na pintas adamag nga ibaga kada tayo ni Angelo. Imawag itay ni Manong Goryo. Kat imbaga na. Apinul-outan ni Don Placido dagiti tao na anakabantay iti porokyo. Yeah! Sayatan! Mabaling nga rin ito sumublay! Anya? Impagarup ni Mano dito'y kayon kimigaw ng agnaed. Ngayon pagpatakdaran yun karay di balbalayo, kakadwa. Alami, nagiti napapatag, banag niya, gamit may. Dito. Kunaklakit din no ibabawi yung tagnaed dito'y kimigaw. Sige. Di yung arudan baybayagan ti mapanijay. Tapno saan kaya amamaliman. Masapo lang makasubli kayo mutlang dito kimigaw. Dami nandito'y mansyon dagiti tao tayo, senyor. Pinagbantayo iti purok dagiti katalunan nyo. Ibagam kadakwada nga agridam dalantay ti panangbantay dati di mansyon. Ewan, senyor. Masaludsod kumangayam. Anya ti planayo iti bagbagada. Nga dan to may paima at titulo ti daga kadagiti katalunan nyo.
Nalakon dagiti nagnagan dagiti bagbagada amay kan. Ket pasi ka dagiti nauraman iti babalay da a pinagtalaw tayo. Yan nga ro tita tipla na yo, senyor. Tay kunakon nga uray anya ti mapaspasama. Yaki palubos nga damayawat kadakwada paset ti dagak. Unang kalaban nyo ti gobyerno ni Diyulat tayo palubos ako na ayaw. Nga ada maipaima adagayaw kadagiti katalunan nyo, senyor. Uray! Sana ka mabutang. Iso nga isagana yo di lukan tayntay jay headout. Kaya't ko makasarita dagiti kakadwa. Adapay lang pa nagsakit ti sugat ko, senyor. Ha? Siyag tondag maneho. Tay tamot ngamin. Tagkup-kupasan ti kinasiglat mo. Iso ang naulan na kadayjay nga anghelo abimunot ni Tibaldog. Pama, napananda pa pakan Borog? Adda ka no ka-meeting ni papang mo. Iso ari muarda ka ni Borog. Asino? Diyak mo, tadi na matimbaga. Ipalubos tayo kadilatan ang maagaw dadagiti dadto maataltalon tayo. Kunan ni papam, nga aging gaaddaangas na, kat di nanto ipalubos nga adda may paima kadagiti daga tayo, kadagiti katalunan tayo. Wanang, adda matanin parok at itimaseknan nga opisina. Apabor kadagiti katalunan tayo, mama. Uray, iha. Saan tayo basta itidlatan ti anyaman apaset ti taltalon tayo? Ilaban tayo matikarbengan tayo nga agtagi ko. Kagadwa! Dumngeg kayo anaimbag. Nadamag yumot nga tan, apinul out kon dagiti kadwa tayong agwardya iti purok dagiti katalunak. Amin dagiti napagtalaw mi kadaburog a katalunan. Diyako ni palubos, asukayin da pa itinyawat ko kadakwada dagak. Senyor, saan tayo lakit di ang mabantayan amin apasat ti kataltalunan nyo? Gaputas sobra ti kinalawa na. Talaga nakapso ti otek mo, Borog. Ado ti pamuspusan. Tapno saan nagamulwan dagiti tao wenno dagiti katalunak ti dagag. Ay, anya pamuspusan, senyor. Patayin yo ti asino man na makita yo kadakwada kadagiti na pagtalaw aman nalon at tumapog iti talon ko. Anya. Tapno agbuteng da amang talunan kadagiti dagak. Senyor, nukasta ti aramidan dagiti tao tayo. Kitda kayon tulat tati mapabasol ang mastermind kadagiti pamapatay nga iwayat da. Saan? Tagpamarang datulisan? Wenno saan kat dragadik? Kat napagtripan dalayang tipimanay. Wenno saan badong paranday day tilukan tapno disgrasya ti muna nakatayan nagdipiktima. Ado ti mabalin na pangliklikag burog. Ket santo amay raman tinagan ko kadagiti may wayat na pamapatay. Miguel, alis tumat dagiti na pa ni Santa Ignacia. Nakasubliman na dagiti na pan. Imbaga ngamin na ang hilo kadakwada nanang. Adi daw rain tinasipngat a panagawin. Apong, tatang, napinta sa damag. Ne, Kau-awag kanyak ni Mayor. Anireda, Barok. Intun lawas na kanon ti panang ipaima ti maseknan nga opisina. Kadagiti titulo ti dagaan na agraryo. Pudno ka dideta ang hilo. Ngun tatang, naitati imbaga ni Mayor. Oh. Apong. Ne, apay ngagsangit kayo matin nanang.
Di kay ka rin maragsakan nga dan nagapuanan mi itinabayagan nga ilablaban mi apan nakagraryo tidagan ni Don Placido. Ama, anak ko. Maragsakan ak. Luha tiragsak ti panagarimayang dakitiluak. Kakadwa, imawag ni Mayor. Ket imbagana, adag itinagasat nga umun-una a benepisyaryo iti Comprehensive Agrarian Reform Program ti gobyerno ket awatan danton dagiti titulo ti daga a may paima kadakwana. No pa'y basit kayo pa'y lang napagasatan. Ket naragsak kami lata di pa'y nakagunod iti lablaban tayo kakadwa. Tayo ti kamaudyanan na addan makita ang nagapuanan tayo. Di mayalat kada kayo itabaligi yo. Ket baligi tayo amin kakadwa. Mama, ada akon. Oh, Kat, ada ka di matlang tayong pagatag ko kan kay, ha? Ada, mama. Nangin na matimbagayo abayad na. Saan na bali? Tinapatag kat nakagatang ka. Wan, mama. Kamamuyo ka di ngay tagawid na kat iti Santa Ignacia, tinagnaak. Anya, apay nga itsay tinagna, midin to taad dayo. Nambarak mo tananang kita kadag itinabat-bati a residente iti Purok, mama. Oh, anya nga rod ti aramidan da, itay malabasa mida. Agdadayada iti balay dagoryo, mama. Anya, agkasangay kadiday jay aguryo, tako na mga agdadayada nga oray basit dan nga agkakaaruba. Awan ti nag-birthday, mama. Ngam ko na tinagsaludsod a kalakay. Ari nambakan dati kaaddan ti benepisyaryo ti Comprehensive Agrarian Reform Program ti gobyerno kadakwada a katalunan tayo. Ani, anya ti aramidan tayo. Agragrag sa akin dagiti katalunan tayo. Gapo iti kat danton may paima kadakwada abukod da adaga agamuluan. Agribira, di ka uray agdandanag. Bay amlatang agragsak dagiti jaski katalunan tayo. Tay palubos tayo kadilatan amay paima kadakwada dagiti daga tayo. Relax ka lang. Tay kunakon, bayan tayo latay da nga agragsak. Pabusuyan tayo ida. Anya ka diti planom? Urayan no anya ti sumaruno ama pasama. Miguel, inkamada ni de San Simon. Di mo't naalayo amin na nayadag iti gamit yo iti panagsubli yo iti kalman iti sigo da purok yo kakadwa. Naalami amin na. Katapay nga roda ko na yung agsubli kay manan ni de San Simon. Tingka may kasi kaswan dagiti mula kandingwan may. Miguel. Gaya man yan. O sige, inkay nga rod kakadwa. Ngam di kayag baybayag. Kenalan yun ton dito'y dagiti taraken nyo. Tadi pa iso apam panunutan nyo iti pagtalunan nyo. Hello, Dado. Anya ti bagam ti mawag ka? Anya? Adda sumagmamano aman nalon a pinagtalaw tayo ti adda iti kataltalunan winutaltalunan da. Pato apanggis, saan na mabalin? Aramidin yung tibilin ko. Sumapol kayo kadagita na pagtalaw aman nalon.
ngagbasak-basak pay lang di tadaga. Wan, nga magannad kayo lang. Kayat nga damatiliw ka na kayo. Sige. Bye. Senyor, asino di mawag? Ni Dado, tayong badamag na nga dadagiti pinagtalaw tayo aman nalon. Anapan ng istimar pa lang kadagiti mula da iti taltalon ko. Nga uray no pinagtalaw tayo idan. Anya, talaga natang ganti ulo da no kasta, senyor. Wan nga rod, Borog. Iso nga imbagak kadadado nga aramidin dati plano tayo. Tabareng numabuting tondag iti daduma na pagtalaw man nalon ngagbasak-basak iti daga. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di yuliwayan na denggem ti tuloy tinubela na pauluan. Naitalimay ang gura. Nobela kaniti parang isurat ni Nestor Marcos. Iti direksyon, Luvimin Aquino Sr. Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagsagot ka na kayo, the #1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo.